Үтүө күнүнэн бүгүн мин инструктор-методист Тимофей Иван Иванович Эллэй Боотур бүгүн эһиэхэ арыстаашка эрчиллиилэри көрдөрүөхпүт. Илиибит өттүкпүтүгэр уонна уҥа хаҥас түһэммит сиспитин ууннарабыт. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Аны сиргэ олоробут. Атахпыт бииргэ. Онно илиибитинэн атахпытыгар таарыйыахтаахпыт. Чара биир, икки, үс. Өссө биирдэ биир, икки, үс. Өссө биирдэ биир, икки, үс. Аны билин бу тутан бараммыт атахпыт кроссовкабытын тутан туруохтаахпыт. Би үс, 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 төрт сөкүүндэ. Биир, икки, үс, төрт. Өссө биирдэ. Биир, икки, үс, төрт. Аны атахпытын киэнник уурабыт. Бу атахпытыгар, иннитигэр, уонна бу атахпытыгар тиийэ сатыахтаахпыт. Хаҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, төрт. Биир, икки, үс, төрт. Биир өттүгэр биир, икки, үс, төрт. Өссө биирдэ. Биир, икки, үс, төрт. Иннитигэр биир, икки, үс, төрт. Биир атахпытыгар биир, икки, үс, төрт. Турдубут. Чохоон рубриканы көрүн, күүс сэниэ эбинин көрсүөххэ диэри.